et servire Domino in everything. Love and serve the Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything, love and serve the Lord. In omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino, in everything, love and serve the Lord. In omnibus amare et servire Domino, in everything love and serve the Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that
O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, galakyaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Yabe tala po king kakatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan ning kaya katamong mas sponsor Fe Olalia and family. Kapasalamatan na namang Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Soto Ermitaño family, Chito Carreon and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Henry and Lourdes Pineda and family, Marwan and family, Roger Arceo and family, Soriano Cunanan Miranda family, Nilo Nigdao and family, Mr. and Mrs. Felipe Pineda and family, Mr. and Mrs. Crisanto Lagamayo, Noel Cruz and family, Edmundo Dumandan, Lourdes Carmona and family, Robert Macapagal and family, Inigo Lucas Pineda. Paraging special intention ng Ricky Puno Duncan, Ino Soriano and Cathy Soriano Cunanan, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagong family, Juanito Palyasigi. Paraking kapaldana ng Antonieta Limhoco Antonio, Consanita de Ala, Rosita Lermen, Barbara Ferrer, Joy Gabriel. Paraking kaladwa ng Herminio Canlas, Gabriel Olalia, Jesus Balagtas, Leonardo Dimpna Bernarda Macapagal, Christopher Carreon, Jesus Corazon Palyasigi, Erlinda Juan, Eric Roque, Zenaida Elsa Julieta, Ligaya Arceo,
Shaki Garcia, Alejandro Rivera, Sebastian Del Mundo, Domingo Pilala, Sebastian and Leonora Pineda, Nelia Reynaldo, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Eloy Nieves Arcilia, Victor Quezon Jr., Pedro Nicdao, Ben Bentala, Placida Puno, Alejandro Magat, Cora de Jesus Malig, Carmen Dumandan, Bienvenido Senior Rivera, Basilio Avelina Roque, Carmelita Pineda, at ding maldang kaladuaking purgatorio. Idaon tayo naman po yung misa ngayon bilang kapasalamatan ning kaya katamong Rector, Reverend Father Ariel Limoco. Jesus, who divine, be our strength each day. So we don't tire as we witness to your love and care. To those in
Ilagyan ng pa, paningana, paning Diyos, Espiritu Santo, Amen. anting pakamanan ng anak ng Diyos, magiwang istakang Ginong Kristo, kaulatan ng pamaglugod, antimo, ning pamag-amtimo ning makanano nakatamong liguran mo naman. Binaon king kayang sarili, anting nito ang sakripisyo king Diyos. Ginong Isus, siya sang parating matabi, manatili kay kayungan. At kay kaan timorin. Maya pa bakpo, good morning kay kayungan. Maya payabak mo naman po. Idaw tayo ting kakatamong bisa, bista man iniyapin ni tauli kumisi ni Ketik Shrine, na po, uling magpaalam na ako, pero ako may kakanakanapin, itang kanta, susulat ko naman na itang kanta. Masaya tapo hanggang mililipat ko, nakaman po malaut, po, malapit ko mo kaya kayo. Hanapin, malayo din at malapit. Parang malayo pero malapit pa din. So, papakadi, sana daw king misangini, metong pong intensyon tamo, ing palalangin para kanako, sana maging malusog ko, malakas katawan, makayo mo naman, ing kanakong misyon po. Tang makagawa, makapamuang masalese, yung tutugi kong destino. Na sana maging makabaldugan niya, maging masayaya at maging mabungaya yung kakanak pang metong pang destinong daratang. Kapatid, banay datang miya masamas kaya katamang sarili, sisiyat tamon pa'y gulutan, yung kaya katamon dapat makataliwas king kaburiyaning Ginoo. Ing kakatang dapat patsura, eusto, manong, ing harapan ng Ginoo. Itamongan. Aminan ko king Diyos sa mapamakalulo at kaya kayo kapatad ing mikasala kumbina king pamisip pamangamano ampong pamanyapat king marok at king pamagtamad kong gawa king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko kang nuwana Mariang Kapilanman Virhen, karing sablangang elampong banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. In Diyos kong may paing tutupakalwan katamo, king pangpatawdan kasalanan tamo, indala nakatasana, king bielananga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ikpa ning biye, inga na mong Yesus, meging mabiyayang tinapi, at tinipang ibat kiko, ban mo niya biye kami at king kaming yato. Iba'y tulad mong ibalik na ing sikanan mi, at tetagan, kabang maglakbe kami kaya bena, kaya kabanan ning biye, at ipagalog mo naman kaya kami, ing nasa at lugod, midake king tinapi mi karing mangailangan kaya kami at kaniti. Uling kerela sasyo ng Jesus ing kayang danok. Itiaduan mi kayang kamalatan ng Kristo ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king mumunarang libro, ding ari. Kilob ning metong ayaldo, pamaglakbe, lina ka diyang papunta, king ilang i Elias. Tinok nang iyo at linuklok, lalam ning tanaman, aretama, at pignasana, ing matene sana. Nganang menalangin, o Ginoo, magkasya na. Kuwanan mo na ing biye ko, e kumigit ka ring pipumpunan ko. Ay ba't nanita mi keraya at mi patudtud? Kabudabud ating anghel at tinagkilkeya at ngana. Migising na ka at mangan. Inyang linaweya, ikit neking kabuntukan na, ing metong at tinape meluto, karing baboring mapaling bato, at metong abangang ganum. Mengan iya at minum, at kaybat, mi patuttudyang pasibayo. Pasibayang dinatang ing anghel ning Ginoo, tigkil ne at ngana. Elias, mi bangon ka at mangan. Uling makaba pa ing lakaran mo. Mi bangon niya, mengan at minum. Uliniti, mi bawing si kanana, ban makalakad dya, kilob ning 40 aldo, papunta kim bundok ning Horeb, ing sagradong bundok. Ing ano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Pasalamatan king Ginoo kapilanman. Labi ko elatok ng pupuri kaya. Ing Ginoo yang pagmaragul ko. Makiramdam kayo at tumula, ikong mayayalipusta. Pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Parangalan niya kambe ko ing Ginoo. Miyabe-abe tayang puriyan ing kayang lagyo. Meniga po ko king Ginoo at peki batana ko. Karing sablang katakutan ko, linigtas na ko. Pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Lumawi kayo kaya at tumula kayo at kayo mipakarine. Ing taong maliligalig, king Ginoo minaus ya. At iya, pekiramdamane, kinabus ne king sablang dusa na. Pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Ing anghel ning Ginoo, babanten no retang makitakot at gagalang kaya. Pilasan yu at subukan ing kayang kayapan. Tumulaya ing taong kaya magsantungan. Pilasan yu at akit ing kaya paning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo karing tao Efeso.
sa pagkalungkutan, ing banal ay Espiritu ning Diyos. Uling ya ing memyetatak ke kayo, at iya ing katibayan ning ke kayong pangayat bus, potang datang ne ingaldo mituldo. Ilakoyo na ing nanumang mapait king lubyo, mua at kasbo. Tuknang na kayong magsalitang magaspang, maglibak at mipapasyag marawak. Nune maging maganak ako sana at mapaglunos king metong at metong. At mipapamatawad kayo, antimoing pamamatawad na kaya kayo ning Diyos, kapamilatan ng Kristo. Antina ning anak na kayong pakamalan ning Diyos, tularan niya. Mibebe kayong mitmong lugod, antimoy Kristo. Uli na ning kaliguran na katamo. Dinaw ning biyena bilang masamyong ayin at sakripisyong makaligaya king Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin. pamipasya king may pabalita, agpakang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. May bulong-bulungan la, tigudyo, uling sinabi na, ako itinape at tinipa iba't banwa. Sabi ro, aliway ti Jesus, ng anak ng Jose. Balo tayo ang tatanaw at imano. Makanano na nga sabing tinipa iba't banwa. May kibat si Jesus, na kayo bibulong-bulungan pa. Alang makalapit ka na ako sa bali mo, nung ilapit ni pang mitubot ka na ako. At pasubyang king niye, kintawlingal to. Makasulat, karing libro daring propeta. At ding sablang tao, turuana nala ni Diyos. Ni sablang may karandam at may biyasya, king turuni pa, lumapit la ka na ako. Iti, mga baldugan king atinang menakit ti pa. Ita mong ibat king Diyos, yung bukod mong menakit ti pa. At ikatwa sa gam kay kayo, yung maniwala atin niyang biye alangang ko. Ako, yung tinape ning biye. Mengan lang manak yung disyerto, ring pipumpunan niyo, makanyan man, menga matelang. Dapat iti, yung tinape iba't banwa. Yung ninuman mangan kaniti, mate. Ako yung mabye tinape, at tinipa iba't banwa. Yung ninuman mangan kaniti, miyayang kapilan paman. At yung laman ko,
yang tinapi ay viejo, banmeya ingyato. Kapatid, yung may babalita ni kakatang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Sabay po, maya pa kayabakan. Good morning kay kayungan. Maya pa. Po. Gawin tayo pong memorable nga do iti. Baka nita masaya tang mikakawani ne tamo malungkot. Hanggang malungkot pa yung pamikakawani, pero king hanapin, the trouble of saying hi is goodbye. Analitang kanta. Pero nung masanting ko pamiyabe, naman mapupus ing pamikaluguran. Naman mayari ing pamiyabe. Misundo pa mo rin nita. Lalo na mikawani kayong masanting, masalese, at matalik pa mo rin mikaluguran. Kapatid, kaya pamabasa tamo, depo ay tindiyan, temudyo, ing sabihan ng Jesus, yako yung tinapi at tinibay ba't panwa. At potakay nyo naman mga kanini, yung lamang ko yung tunay tinapi, deng tao isipan daw, na masira niya ata ulo yan. Buri na kanantaya. Gawa na katapang kanibal. Kanibal, tang mamang laman. Po. Pero Jesus, malalamin buri na sabihan. Literal, makanyan. Pero ita po yung pasabihan tangin Nung nanong buri na si Jesus, maging tinapi ng biye. Maging tinapi, timbalang metong. Ito po nga, destino po, king metong parokya, king metong destino, inspirasyon kay Jesus, lalal na din kayang amano, din kayang true. Metong karing kalingwan, yapin kayang moto. Bali yung moto na Sister Nitz, balo may moto ng Jesus. Yan, lalakwang kaya kayo yan. True kaya yan, yung moto ng Jesus. Oh, Brother Roger, bali po yung moto ng Jesus. Brother Bien, nanay yung moto ng Jesus. Kasi yung moto ng Jesus, dapat tayong tukyan ini. Sister Lorna, nanay yung moto ng Jesus. Dinatang ko, kakalimutan dita, Diyos ko, malagay ita. I came to serve and not to be served. Yapin yung moto ng Jesus ta, yung kayang misyon. Dinatang ko, eban pasuyo, nun eban sumuyo. At oy, tamo naman yung kanakong guidelines, yung kanakong biye, ang timong pare. Kuwatang destino ko, munta ka king parokya, ban parking sarili mo, ban nanong akwa mo, nanong aita mo, nanong yung probetsyo mo, kaya lugar na ini. Gusto ba kanya niya kaya kang pigampan, lumakan niya kaya kang motibo, kuwatang may destino ka, istong may destino kaya lugar, may na-income, malati, masakit, siguradong bilakwa na ka patulo. Bilakwa na ka motivasyon. Siguradong nakabaging productive. Sabi mo, dela daw ni alang probetsyo, alang ganansya, ala akong haita, ala akong akwa. Istong ba kanya ka, ka mamunga, ka maging tinapi, kareng tao. Pero itong sinabi mo, may destino ka, mo isipan niya kang pansariling nasa, yung pasarili mong kapakanan, kakalingwan mo. Nanong isipan mo, may destino ko keni, baka nita makagawa akong mayap, baka makasahop ko, baka nita to make a difference, makagawa akong bagay na makasahop ka rin tao. Istong makanyan niya, yung kaya kang motivasyon, yung kaya kang moto, sigurado na naman yung destino mo at ikang apal to at ikang agawa na masanti.
Kayo ko po. Ne? Mas ay mo kayong pari. Hanggang ika, kuwatam, ate mo, mestra ko. Dinistino na kayo makanya na lugal. Kaya ba't linawin ka? Bullshit na rin estudyante. Malangila. Makanyan. Masanting ingkay, principal, lupa yang malangi. Makanyan. Itaman, linawin mo itang negative. Itang alakang prevetsyo. Emo buriring tao, makanya, ya ka masaya, you will never be happy. Emo lalawan ito. Jesus, yung kayang mission, ya pinitang, aliwa pa rin pasarili na nakakuha na. Nano yung datang na kaya nini. Ako isipan ng sarili ko. Ako dinatang para sa sarili ko. Noon ay dinatang ko, bangkanita, to make a difference. Sumuyo, gawang mayap, sumaw, mamatula, karing kaparang tao. Pali po, palagi nang sabi ng Jesus, kaya katamong pamamasa, ngayon alam patugod yan, yung tinapi ng hindi. Palagi nang sabihan, ako, ing mabiyet tinapi at tinipay ba't banwo. I am the bread of life. Pakailan tulad na, pakilimpi na, yung kayong sarili nating tinapi. Sabihin tayong tinapi, nanuwari yung paksyonan ng tinapi, o ba't ating tinapi, Sister Rani, nano yung dinandang tinapi para nano? Paksyonan ng tinapi, nano yung halaga ng tinapi? Bilang pamangan namo. Pamangan. So, ating tinapi, ating use na rin tinapi, magpakabsi. Danupang ko, mga kan tinapi. So, yung tinapi, yung bulit sabihan, pamangan, na mamiyang kabsi, satisfaction. Kapatid, literally, Jesus, pag-aralan tamo yung kayang pamibibigyan niya tsuketik niya to, tutuyang tinapi. Tinapi yung datang na. May giyang tinapi karing tao. Bakit? Uling maralas pila ng beses nga nakaring alagad na. Ating kayong pamangan, bang kanita, apakan nyo lang rin, tawa rin nga rin alagad na. Maestro, paulyan nyo na po. Talag yung pakanan din. Karahalda. Hanggang makanano mang karahalda pera tamo, talasali din. Paulyan nyo na lang. May kailangan po mo kalugalay ni. Alata nga sali. Nga rin halong alagad. Sabi ng Jesus, Ali, eyo Paul yan. Ulim po tamamong sul, mga hilo lang. Mga bilakwala ulirat, kayong daan do, din tao. Palukulukan nyo lang. At kanita Jesus, pakanana lang. Kaya tang kagiwa na pakanana lang. Alayang buring mumuling danupan. Alayang mumuling buring ng mama kong satisfied. Nya literally, Jesus, pakabsya na lang. Ang tiya mong tinapi. Tinapi uling makapakabsiya. Papakanan na lang. Alayang buring mumuling danupan na alang empty-handed. O yan yung mumuna ng halimbawa o dahilan. Bakit Jesus meto niyang tinapi? Tinapi kay mabilugayato. Tinapi ang iba't king Ginoo. Mumuna po ito tang papakabsiya. Literally, talagang talupang kang bulat yan. Pakabsiya na ka. Hey, but metong pang balaw tinapi Jesus kareng tao. Potang atin lang kailangan kayo. Ela ipapakarini. Ela may embaras. Ela marireject. Potang montano kang Jesus. Ginoo, ulwan minga na ako. Alip na ng demonyo. Bulag, pipi, bingi, paralisado. Basta't dinataka kayo. Hanggang mapagalya po. Atensyonan na ka. Ulwa na ka. Pakayapa na ka. Nanong buri mong gawang kukya ka. Yan, Ginoo. Anya, pahintunan de.
talagang panyalugsugan te. Tutok yan te lang patugot. Uling antiyang bala mo tinapi, makapakapsi. Na naman yung burida, pagbigyan na lang. Bibigyan na. Waita na, muna pamangan, literal, bibigyan na. Kadwa, ina naman yung burina, lalo na king sakit, kauluan, healing, pamagpakayat. Diyos ko, bibigyan ng Isus. Hanggang kung mapagal na yung mapagal, kami itong pamamasa na nakaringalagad na, tara, matatapaking lugar at tahimik, baka akong makapangan at makapagpainawa hanggang dita. Pero karasda, inunala pa rin tao. Na nung gawa ng Isus, tingyan na lang. Sabi na, oy, mangko pa, ay magpainawag kayo pa, ali. Inuna na lang. Balaw, tupa lang, alang pastol. Inantensyonahan na lang. Po, kaya pakayapa na lang, dahil hanggang masakit. O itaping kadwa, na naman yung kaburian mo, ibiyanan kaya ka. Kaya kami pakarini. Katlo, o maging tinapay Jesus, anyang mabiyag, pinyatong iti. Potang magugulo la isip. Potang mamoblema lang king may ilong sitwasyon na nagagawa ng Isus, aralan na lang. Tuturo na lang. At detang turo na may ganyo lang. Nuhar na nga libat yung bagay ini. Kasanting na magsalita. Kasanting din kaya amano. May didinan lang kaliwanagan. May didinan lang direksyon. Tang danop tag yung amano ng Ginoo. Word of God. Papakabsya na lang. Tuturo na lang. Anya, ano kaburing-kaburing, makarandam kaya. Nga na, ala pa may salita, kalupa na. Ala pa may salita ang tao, kalupa na. Ang gandeng pariseo at skriba, dagyong magsalita makanyan. Pero magsalita yan, ating kayo pa yan. Makainganyo, makasaya, makamay inspirasyon, motibasyon, ing tayang tuturo. Nya literally, Jesus ne po, tinapi yan. Ako'y mabiyet, tinapi, tinipay patban mo. Kareta at tumbagay nga reta. Ang tiya mong tinapi talaga. Magpakapsi. Literally. Anang Jesus, sisong sinalpantay ko kanako, minalig ko kanako, ito ko pobren, yung Diyos yan ako pobren. Ako dumano. Nino maning salpantaya kanako, maniwala kanako, ene kumaw, ene dumano. Kapilanman. Uling yung tunay tinapi. Dahil tatlong bagay nga reta kapatid, sinabi ko pamangan, papakapsi, at itang manulong, masakit. Ay ba't manaral, yan ang ekspresyon din tao, niya alam patugot, kalguran bering tao. Ang galing kaya katang panahon ngayon 2,000 years ago, Jesus, sikat siya, kalguran tayang, at palagi tayang panintunan, palagi tayang maniga po kaya, mga di kaya, ulining pepagit na ing pamaging tinapi, anyang atsuya, ketik niya ito. Hanggang ngayon po, po. Kapatid, speaking of tinapi, itamo, maging tinapi, itamo naman. Habang atsuta, ketik niya itong iti. Uling ing tinapi, kalupan sinabi ng sarani, magpakapsi, pamangan niya magpakapsi. Bali po, Sister Lorna kanyan, tanda na naman din. Akwento ko tangka na akong daran po. Uling tandara ko, makwal tayo dili ka rin mga kapatid. Ngawas po kayo, mamang. Unang hanggang makwal tayo, po, yung problema kayo, boksingero yan. Bali po yung boksingero. Nari po yung boksingero. Kuripot. Kakananin kayong tinga nga ng daddy ko. Yang kapatid mong yan nga ng daddy ko, po, yung doktor. Kakananin tinga na. Bakit? Huling, may itong problema na itaping galanti. Yung papami. Alwari, ako ito ko na kaya kayo. Nga ng tatang ko, kaputol, kapatid, o ba tapos sinan ko kaya ko?
Ana, magpang kaya kami. Masaya na kayo, manana, patakumbiran ko. Fiesta, Pasko, o ating mag-graduate. Aba, atyo ko. Mayang kang kumbiran, mayang kang agkat, daratang ko. Pero ana, nga pa sinang kuketa, ana, ni misa na, kaya pa kinumbira. Yan, kaya pa inagkat. Bali po, no kanya makatunang. Yung Manila, White Plains. Yung White Plains, bibirong lugar na po. Walang Forbes Park yan naman. White Plains. So, misan manana, pamitaging Manila, yung White Plains mo, ana, ban kanita, mga kaming may graduate yung anak mong pari, may ordain yung pari yung anak mo, may graduate yung doktor yung anak mo, o anniversary. Misan man, ana, mo kaya pa kinumbira. Kaya pa may kata ka mambabi. Ano ito pa? Kaya nga na ning kapatid na, ning babae, ning ate na po. Nga na. Makanaan ako magtawa na. Kasi para ka na ako yung pamagtawa na, pamanyirang pera. Gusto magtawa ka na, siran mo rin pera mo. Ning tatako, kota pala magtawa kami, siran yung pera min eh. Ano makanyan. Ana kasi ana, para ka na ako ana, kesa kay maganda ako, magtawa ko ana, tipon ako na yung pera ko. Save ko lang. Gamitan ko lang na king mas importanteng bagay. Bali po. Anya po meteya, dara ko. Nung makanan yung malungkot, yung kayabye, hindi tayo kakalaguran. Last lalo yung pang malungkot, anyang meteya. Bakit? Uling ala pong dadalo. Demong papilan na tao. Di kami po, den kamag-aran talaga. Den kapatid na. Ilargo magtyaga. At anyang libing patok-patok na, den magpaglami. Di malayat. Sabi ko, Diyos ko, indara ko, hanggang kamatayan ako, maging malungkot siya. Uling, inabalo yung maging tinapi, yung pamaging tinapi. Religyoso pa naman. May mapangadiya. Pero, yung pamaging religyoso na hanggang mong mababaw mo. May epekto ng kayang ugali. May convert ng kayang pamibibigay. Kapatid, yung bunin ng Ginoo, magitang tinapi, yung balang nito. Tingka na ako pong tatang nepo, kabaligtaran ng dara ko. Kaya po kaya po makwalta nepo. Kaya kami mo, middle class. Pero dahil no pa ding politiko, dahil no pa rin mayor. Bakit? Eman po may politiko. Bakit? Botang ating okasyon. Kumbira yan, kumbira. Ate mo, mag-sterbia. Hindi siya kauli na, oy, munta ko bali magpang ka. Ating tao. Munta kayo. Talaga namang kumabuyang bali. Kumabuyang tao yung bali. Kumabuyang bisita. Talaga rin kaya itutuwag iya yung kasirola. Nepo. Talagang kumbira yan, kumbira. Nepo. Lalo, birthday na, Diyos ko, den kalaguran na, tsulangan. Pero balo yun, nanang may gimpungan na nita. Anyang Matea, balada politiko yan, balada mayor yan. Balang aldo, kakamuya ing balay. Sapak yung balay. Nepo, kareng tao. Kay ba't, lalo na niyang libing de, yung pisamban, Diyos ko, karakalaba tao. Kaamuya. Mayor yung mete, parang aliwa. Aliya. Ordinaryo yung tao. Igabuya limo ko. Ordinaryo yung tao, magpolitik. Pero, bakit nakalang tao? Ba't nakala rin may paglibing, kalgurante? Kasi, may yung tinapi, paring tao. Maka na yung maging tinapi, napagkaimot, yung blessing na. Pagkaimot, yung kaya tinanak. Ano kalupan ng kapatid na, pamanyira, yung pamagtaw. Yung pamagtaw, may itong yung sharing of blessing. Kumbira yung kumbira. Nanyaring tao, malapit na kayo, kalgurante. Why ko po?
Kamang mabiyak kang taong ini, kamang mabiyak niya ito iti, mo pagkaimot, mo sa sarilinan, mo babandyan, kaya kang blessing, kaya kang kayatinan. Ne? Uli nga naman dala yan, potang mateka. Maitata ko, balo na ito. Potang mateka, nalanak man dala kaya katamong pibandyan na yan, nya mapag-share yan. Ne po, anong atin mo namang bisang lumapit kayo, ne, atin yung kailangan, gawa ng igyunaw, baka nita makasahop yan. So, paano niya? Nakala po pupunta kayo. Nakala pupunta kayo. Yan yung mga kanya mayor. Pag sabihan, o ito po yung metong ugali ng tatang ko na asabi kong migiyang tinapi. Timbihin na. Pali po, ako timong pari, at metong karing anak no, metong yung karing ama na kulta kayo. Metong yung abalo ko at ama na kayo, itang ugali na ita. Bakit? Siguro po apasyanan nyo, mapangumbira ako. Yan po, potang kaibat na ng misa, datang bisang makyabe, datang bisang magipangan, welcome, welcome. Ne po, hanggang papasaligong almusal, ne po, biyabiyabe tamo. Anak, masaya. Masaya po, tangang dakal ko ang hakit. Ay ako bisang magdilidiling mamangan, lalo na po tang kabating misa. Ne po, karakasaya ko, po tang dakalang makyabe, pisulusul mo ng pamangan. Kumbira. O, tara, mga tana. O, tara, may kainin na, sumubo tana. Igwali po nga balo ko, ama na ko, kang tatang ko. Eh? At ita, balo yun. Ano yung kasanting nga ugali? Itang mapangumbira ka. Mo pagkaimot, mo pagpasungit. Yung blessing mo. Si-share mo. Pamangan niya ita, nano ita, si-share mo. At meto niya pong yada kakaliwang ka na ako ito. Among, masaya kami kaya ko. Tang mapangumbira ka. Ka magkaimot tang para po ka na ako kumbento sariling baleko. Private house, private home. Nano yung kumbento? It's a public house. Na itamungan baletayangan. Everybody is welcome. Yan po. Pero ito po sinyong kaya kayo, paintunan ing ikitsyo kareng aliwa ne po nung ating mandara ta kapari kini eyo ko papakumpara po tangayo niya yang iyamo palo ba na yamo papakanan eyo po do not make comparison eyo kaya po kumpara miya aliwa kaya po ugali at nung maganak ako sana yung data nga rektor mas maganak kayo pa kanako tayong wish ko tapananahin ko. At nung may mas natingin pa miyabe tamo, makanya mo naman yung pangadi ko. At wish ko, kayong daratang yung rektor na sana maging close kayo naman kaya, maging malapit kayo naman kaya. Bali po, kunang-kunang yung opportunity tingin, total, uninay tawlin diling akayabe na kayong magmisa ko. Impiya ka malungkot, ing regret, na akong panandaman, yapin ini. Itang aliwang plano, itang aliwang balak ko, may tupad. Mumuna, ita pong mag-BEC, Bible study, Bible sharing group. May ito niyang frustration ka na ako. Bakit? Uli ng pandemic ay ni mitok nang iya. Kaya kamatutuanan po, magumpisano po kanta. Uling pagkapilitan kayo. Alam, patugod ko lang kukumbiran, pasaw. Ne, karing mag-BEC, and yung matataging BEC ito, yung taga-Minalin, ne? In fact, Brother Roger, ne? Unimpisan na niya po. Mag-house to house na lang. Mag-umpisa na una yung uning pandemic. Kitakutan niya Brother Roger. May household. Ala ng Bible study. Pero may umpisa na. May ito nga po karing plano ko itang maging active yun. Yung BEC. Basic Ecclesial Community Bible Study Sharing Group. Ito yung metong kalulungkutan ko. Uli kita, makasawap ya ba ng tao, nilapit lang. Dahil sisimba, migising lang. At mabiyasa lang buntak ng hapong kino. Akit din kalagaan ng Diyos ng biyeda. Kaya pining paksyonan ng
Bible study kita, BEC kita. O ita po yung kalong, metong frustration kong kete, maging tagumpe unining pandemic. Kadua, metong pampagkalungkutan ko yan pining, ako may kasaw, king kabiyayan na rin tao. Po. Ako po siya ko itong medisino kong imetong parokya, mo po spiritual, yung kanakong pakibalak. Aliwa mo yung kasalpantayanan, naning pakibala ko, pati yung economic, pati yung kabiyaya na ding tao. Nano ito, mga nanong makasaw, yung kaipupot ang alalang gagawin ding tao, alalang obra, mula alala mo, po, sula ba sorry po that term. Ba, agkat ko lang mag-skill program. Po, ate mo, ating spa, ang magmasahe. Libre po ito. Papag-aral mo lang. Tingin sponsor. Mag-aral lang magmasahe. Balo mo, Sister Nets, potang mag-graduate lang. Gamit na itang karelang abalo itang skill. Manakitan lang. Sa 300, 400, potang mag-service lang. Ito mo i-serve yan. Kaya pa-service yan. 400 ta, 300 ta. O, arita, layamang obring tao. Aliwa mo po ito. May mo ng pambala ko itang computer program. Dito computer illiterate. Manurong program, manurong computer, karing illiterate yung computer. Dito bisa mabiyasa. Ang ganding kayo na kan. Pag-graduate lo, medina lang certificate. Po, ito po yung bala ko ngayon may tuloy. Uli yung pandemic kayo na. At o hindi pa yung malungkot. Ako may kapag-mission, ng dental mission, medical mission, may tupad, may gawa. Uli ng pandemic kayo ni. Oreta po rin regret ko. Oreta rin pagkalungkutan ko niya. Sorry. Po, ako atapad din yung pangarap kong areni nagawan. Dakal ko kakulangan kaya kayo. Po. So, bakit kayo po niya ng umili ko, po, manyad ko pong kapatawaran. Manyad ko po sorry. Karetang yung ganaganang kakulangan ko. Like for example, nung ating ko pong pansiktalum, sorry ko po. Nung ating ko pong gewang kanais-nais kaya kayo, na may nasikip kayo, pero sabi ka na ako, manyad ko po kapatawaran. Manyad ko po sorry. Tao-tamo mo niya po na magkamali. Pero, generally, kabuuan, maging masaya yan. Yung kanakong destino niya po, kete. Ingad mong banwang, mayigit, akayabid na kayo. Kung may lungkot hanggang pandemic. Misat-sat ko hanggang masakit ang kabil yan. Uling, igit ko yung kaya kayong down to earth na pamagyabi. Tangalang kaplastikan, may kabi ako masalese, may yabi tang masalese, kahit pa pong alam patukot, mami pamang kanako, yak milala ko ebon, po, at aliwa pa, nakala salamat. Meging pamilya na kayo. At edako kalingwan. Tanda na nyo ini. Edako kalingwan. Po, hanggang at sukot mabiya ko. Po, at yung gana ng memories. Yung gana ng mga santing aalalang ini. Bakalang ko, idala ko yung puso ko. Po, at o inisipin ko kayo. Po, hanggang atyo na ako yung alawang destino, lalo na kini San Guillermo. Nano ito? Welcome na welcome kayo. Yung baleko, balaya mo naman. Po, makabuklat siya, yung kusina ko. Po, nung makananong atyo kini, makalob kayo, makapang kayo, makanya mo naman ka rin. Magpagkape kayo. Po, Brother Roger, magpagkape ka. Pero masanti magdala kang pandesal. Po, welcome kayo. Uling ito nga balo kang tatang ko. Amano kung masanti kaya. Mapangumbira ka. Well, mapali ka datang kayong tao. Tang makapulat ka puso. Baka nita ng tao, luguran da ka, eda ka kalingwan. Sana nung ako, eda ko kalingwan, eda ko kaluguran da kayo,
sana makanyan mo naman kanako. Ayaw mo naman sana kakalinguan at sana pakiabayo ko hindi kayong panalangin. Kaya bayo kong destino. Dakalapong dakala salamat. Thank you very much. Talakad na. Sasalpantaya ko, King Diyos, panglubos mayupaya, di na lang kimbanuang ponyatu, at kang Yeso Kristo ang anak ng buktong nga ginuta mo. Pinagliging upaya ng Banal Espiritu, may bait kang nuwa na Mariang Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliang mebye, pepaitas siya banwa makalukluk, wananin Diyos, sigpang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabiyempon menga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasablirang mering mete, at king biye alananga. Amen. malain tamo king Ginoong Yesus, para ka rin sa blang agkatan ng talakad at sumulong king karelang pamaglakbi. At ngatang sumabi, Ginoo, ibiyong kaya kami ing kakanan mi king aldol tongeni. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring magdulop keka, king karelang kabingyan, ibiyeming tinapin ing kasalpantayanan, nungali ing dala ning katutuan, maging binayang makaba para karela, inya ang aming manalangin. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring sablang mabibiye lalam ning kalitigan, ibiyeming tinapin ing kapanaligan, nungali ing dala ning katimawan, maging binayang mabayat para karela, inya ang aming manalangin. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring sablang mabibiye king pamikasala, ibiyeming tinapin ning kapanisyan, nungali ing dala ning kapatawaran, maging binayang maralumdum para karela, inya nga ng manalangin. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring mabibiye king pamisalangan, ibiyeming tinapin ning pamikasundo, nungali ing dala ning kapayapan, maging binayang marayo para karela, inya ang aming manalangin. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring mabibiye magdili-dili, para muking karelang sarili, ibiyeming tinapin ning pamikadamayan, nungali ing dalan pahinturo, king lugod, maging binayang malungkot para karela, inya ang aming manalangin. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Para ka ring sablang may ngayango na biye, may painawanongan sana king kapayapan, ipalangin taking Ginoo. Ginoo, ibiye mo kaya kami ing kakanan mi king aldo ngeni. Ginoong Yesus, tinapin ng biye, ipahintulot mong ding mamangan kaya ka, maging tinapin no man kaya ka para ka rin aliwa. Ing makalakad kami, karing bakas mo. Itiadwan mi, kalata ng Kristong Ginumi. Amen.
Malagi patad, magkakatamog daon, matayapan ng Diyos, pamaypayang tuto. Tanggapan saning ginuiting daon karinggamat mo, hikapurian po ni kaligaya ning lagyuna, hing kasaplala tamot ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, igpami, lalapit mo ko, kapulatan ng Jesus, yung tinapin ng biye, tinubod mo kaya kami. Gawin mo kaming antimong ing umiminang kanan, ing mabiyan ng katawang Kristo, misasan metong patutukiya, at metad king kayang biye kitiking yato. Itiadwan mi, ing walatan ng Kristong ginumi, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kerkaan timorin, Iyat nayo ding pusoyo. makayat na nalaking ginu, Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid, pasalamatan dakat parati at tuman ka rin, o pa, Diyos kang lagat lubos may paya. King kakalugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kiyakang dangalan. Nagyamang giludo na daw, paulin ng kasalanan mi, ginawa ko rin paralan, ban makapagbalik kay lubkiya ka. Unita, ing kalubong anak, may giyang taong kalupami, ban ating kalupaming tao makapalitas kaya kami, king kawalat kapamakan at pangaliliking dalan. Unita, kami sa bilang koro rin ang anis kalimunawalan tok nang ngayon babiya ka puriyang kaya ka. Tunay kami banaloy pa, ikay sibol ng sablang kabanalan, uli dapat para lang pumi, kabanalan mo rin ngay Espiritu mo. Ban para kaya kami, magilang kataon at daya, ning ginuming Asukristo. Bayan ko sa lubidaon, pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape, kaya pasalamat siya kaya ko, piraso ni, at binyanit ka rin kayong disipulos at ngana, tagapan niya iti kongan at kananyi, iti ka na akong katawan, abidawon para kaya kayo. Mayon naman kapatingapunan, kinuha na yung kalis, pasabayan pa pasalamat kaya ko, minyan ng kalis, karang kayong disipulos at ngana. Tanggapan niya iti kongan at pinumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Yung daya ni bayo talagang tipan. Amot bidang para matawad ng kasalanan. At tanyo iti, anting kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo na kakatang sa pantayanan.
pa, ikamatay ang pangsabihin ng anak mo, darami ka na tinapinigbiling kalis ng kaligtasan, laing pasalamatan kaya ka, yung papayan mo kaming tala dara panuban sumuyog kaya ka. Papampamang pagamuam, kimsa ng misudusulo ka taon tayong Kristo, di po na namting meto ng banal mong Espiritu. Ganamig pa, sa Iglesia makalagan at meto yato, banmigay pagilugod, kami kaya kaming Papa, i Francisco, kaya kami mismo Corintino, di sablang susuyo, kimanal mong kapulungan. Gana kamulaman ng kapatid ming piyapay naman niya na subling niya, di sablang miyaw na biye, tagaban mo sana, kay maligay mong harapan. Pakaluan mo kingan, gawin mo keng karapat dapat magkamit kimbiyala nangga, kaya ba ng Maria, ibirhen doon ng Diyos, ng Apostoles sa Bang Santos, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabana, ng panawon, pura dakat palagiyan, kalatanas Kristong anak mo. King kawalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang mayapayang tuto, kamu Espiritong banal, pupurenda kat parangalan, manggaman king alanangga. Abay tayo ngayon pangadyan, yung panalangin na tinuro kaya katamo, ni Ginoong taas sa Kristo. Kabos mo yung sa bang marok, malamay pagkalagod kapaypan panon mi, malkasopanin kaya kang pakadulo, para tayo migawas ng kasalanan, bigit sa bang kaligaligan, kawang maninay kami mga kapanaligan, panatan sa Kristo kaya kaming talapangabos. Ang lugod, kapayapaan ng Ginoong Kristo, yung mantabit, manatili kaya kayungan. At kay kaan Timori. Ibiya taya at iparandam taya yung lugod at kapayapaan ng Kristo karing kaya beta mo. Paramdam, kapayapaan, kapayapaan.
Kalagapatad, o iniginuntahan sa Kristo, ko na ng Diyos. Kami daw kimbiyan na unilugod na kaya katamo. Mantamong mayaw sa kasanmetong kayaw. Yung kayang banalapunan. O Ginoo, kumatampang tanggap keko. Dapat yagasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawa na dahil ginuntahan sa Kristo, yun din nakatamo, dahil na nakatamo gagimbiyan na nangga. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya kaniting masepita pa mga ilangan mi. Adwan mi kaya kayong kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami,
at me kakamate na karing dakalataw. Aduan mingeni kaya kaing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo'ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo'ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king paakalat na. Ipanalangin mi laring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali lamo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo'ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya kimbansami. Panalangin mi ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo'ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula pabren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan det ang miyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang mangailangan at pakakalulong. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan, itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, sana pisawiling aklis mekeka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes. Lukluk tamo pusag. Maggrasya nga bak po kaya katamungan, ipayabot ni po yung kapasalamatan king kaya katamong masi sponsor, Mrs. Fe Olyalaya and kayang pamilya. Palakpakan tayo po. Napon po, Pemieminite ang kaya katamong lamak ng Virgen de los Remedios, at may kapag tamo pong 250 packs king buong barangay Kabetikan, magumpisang purok 1 hanggang pong purok 5. Mabilisan po nga tamo uling pong king meging maragula desisyon king kaya katamong shrine. Bistaman po masyadong marakal, pero grasya pa rin po, lalo na po lamak ibat king Virgen de los Remedios. Kareng pong sablang kaya katamong meging donors, benefactors, sinawop king kaya katang shrine, kilob na ning aduang banwang pamanatili ng among Ariel Kenny, dakal pong dakala salamat. Baloy po nung ninoy kayo, at yung kaya kayong kapagnasan, sana po may pakiramdaman king sawp na po ning pamamilatan ng Virgen de Lourdes. Pata pong pinandit po, kaya rin yung final blessing, mika short program tamo po para kang among. Deta pong bisang magstay, pwede tamo pong magstay para makapakyabe kening programa. Salamat po. So deta pong magstay niya po, magyabe king program, magyabe na po king pamangan niya po. So, pero yung sana ko ako makapangan niya po. At yung megandala pong kay almusal, nakarakal. At yung pasit, at yung giniling, at yung sopas. Siguro po, uling mama ko na ako
kaila po, tawla pong dakalking breakfast, ne po, uling buri ko salo-salo niya, penusiganda ko. Ne po, deta pong bisa, ako mumuli, makiabe ko king program, kay bat ating pong pamangan, ako tatakot tumanok, ating pong pamangan, kay bat naning program. Ne po, ulit po, dakalan salamat, ako may nga paboreng kini at may sisi akong masalese. Thank you po, salamat. Halata. O Ginoo, iti sanang Eukaristiyang pigalumuki kami, pagdanag kayong kaligtasan at papanitalyan ng tapat kisala ni kiyang katutuan. Tiadwan mi, kayong kawalatan ng Kristong, ginumi. Amen. Yung Ginoo, manatiliya kaya kayo. At kay kaan timurin. Iti siya na kay Diyos kung may pain, ito, ingig pa, inganak, at Espiritu Santo. Amen. Ing balalayo Krista daon tani, mikakalugod tamo at maging metong tamo king Ginoo. Salamat, King Diyos. Yan po, mag-program tana. Apo. Sige po, lukluk tapa, makibat po na. Tamo pong blessing na. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our